Kunukli Shabile Sili Kakwa Jesucristo Osi Baon San Juan. De Jesus kiratinae kuchikle tenamit utkishchere. La English sa ken kiruchichoch. Litatakenwe inka tabek sali akam. Juan panis sa ken klikyuam rikin. Tohanak eblah parise hieshchere. Lahat yan nakacholoba akwi. Hokanak la choloba ko pabahelta. De Jesus kishsume utkishche. Ustanin cholokwi apan nin cholok aan pabahel. Spanak ninaw parshin chalchak ut parshikwe. Aut laesh inkane kenaw par nin chalk ut parshikwe. Laesh negesh rakok atin honarach litzehkwaleh. Lain maani sa akben ni rakok atin. Ut kwiti rakok atin dirakpa atin aan sakal yan spanak mukukwang kinta injunes. Ochbe panikitaklan chakwe. Ut sa le chakra tsibampil naklik aru tesye kuibak chitesti aan pabahel. Lain nin atinak chikwish injunes kwib. Hokanak kwili chukwabe dikitaklan chakwe na atinak chikwish. Tohanak kishchere. Par Juan la Chukwa. Kicha okli Jesus utkishche. Inkane kenauku shimukone kenau rulin chukwa. Witane kenauku ne kenau rach akpi rulin chukwa. Ebli atinain kishchele Jesus salishna ahli mayech nakyochish solbale bitenamit sarochoch Dios utma ani kichapok resh panak tohmahe nakulak lishonalil. Ratin likakwa
di tanam di kanina